lo nan chuak lo zan. Hey, Zakhapa, rung chuak lo, dai si, lung a kuai, dawtni. Kan duh ti lo ti ko. Cohlang lo. Hello. Siamphai thazaang petu nulepa unau vialte hna kan kan tong ṭhan hna. Tu cu Paling he hlasak thiam Paling Hakha in te amah he biaruahnak kan nei lai. Biaruah ding, biahal ding na ngeimi um sual a si ahcun a tang ah comment nak khan van ṭial law kan hal piak te lai te a caan chungah a caan kan neih sia khan cun amah zong nih khan le khua kan zuam te lai. Tu hi cu pa leng ti lawng si loin the sang pa ti hna si makhat cu a chunglei kha tam deuh kan lut te lai. Mah zong kha kong zong hai pet par in khan theih na duh si le ṭha tein kan biaruahnak chungah khan kan telpi ve law fiang tein khan a van theih ko lai. Caan nuam tein kan hmang ṭi hna lai ti kan sawm hna. Paleng caan na kan pek khawh caah CM Face nih na cungah lunglawmnak tampi kan nei ti kha van chim hmasa ka duh. Si, kei zong atu bantukin CN Face in biaruahnak na kan ngeih caah hin tampi ka lung ve. Siseh tunai kha ka van chim bantuk khin paling lawng si ti loin ti atu kha cu minung kha nan van karh deuh cang i na fapa fapa ti zong kha na van nei cang i kan na lawmpi tuk ti kha van chim hmasa ka duh. Cun na fapa min zong kha mipi nih mipi nih na fapa min te zong kha dasang ti lawng kha na van ṭial lengmang in na Facebook ah khan ti tling deuh in khan na min na fapa min te kha kan kan chim kho law cun ka han a zohtu nangmah tha petu zong nih khan thei an van duh sala. Ka lawm. Vai se kan nu he Nomi Van Sui Par se atu kan ka fapa he keimah ka nu i a nu nih min a ka sak piak mi si Sang Cung Mang tiah ka sak piak mi si. Makha zei kan ti lai sang te khan naihniam tein khan ka vun auhnak khi si tampi ka lawm. Siseh kan lawm tuk e. Fapa si fanu si lo fapa si bantuk khan ti nangmah bantukin hla lei hna gal duh si lo zeitindah na hei tha na hei pek ning si te hnga cun a kal la tiah hna na zum ma? Sia minung cu ruahnak he chim awk tha lo maw sinatin a huam ve si ah khan cun an nih chan hna khan cun zei kan ti lai phaisa lei bang ya kua kha a va har ngai lai tikah khin ka bawmh khawh ding a um ah khin cun bawmh ding cu ka tim ko zei lei paoh ah maw natin amah amah nih khan a huam le huam lo amah duh thim khi si ko eh. Atu ka thlazai zat a si cu kum khat ling cang ma? Tu he thlaruk le tlawmpal si. Oh, siseh, kan alawm tuk. Zingchiar breakfast tuah piak a tongmi le zanchiar te tuanbia he thlim a tongmi nan nu kong tlawmpal na kan hrawm kho nga ma? Vai, zingchiar breakfast kha cu vai a ṭialtu kha midang an si maw kei kha sa tu ka si. Caan ahcun hla in kan i thlim cheu cun tuanbia zong cu amah tu nih a ka chimh deuh ka fa thlim hnak ah tuanbia tu khi a ngai i keimah chimh hna kan khan a dang um cio mi ngaih te pawl kha a vei deuh i ka fa tu kha amah nih ca rel piak hei ti bantuk zan thlim hnak tuanbia ngaih piak ti khi si a ka lan deuh amah nih. Amah a tuah hnga ding tu na rak sak piak chung te. Si amah nih tuah hnga ding kha ka rak sak piak chung mi khi a lo si a si zong si tak. Siseh zei a tuahmi dah a si cun tu hi teh zeidah a tuah tawn hei ti bantuk zong na kan hrawm kho hnga maw nangmah thaan petu an van theih deuh nak ding ca te. Si kan nu hi cozah zung ah rianṭuan mi si. Nau kan neih thlaruk tlin hnu in khan atu hi zung a kai hi vei si. Zarhhnih zarhthum hrawng si ve cang. Zung kai ṭhan ve cang ka ti le cu. Zung kai mi si. Nan nu nih a uar bikmi na hi na hla chungah hin zei hla dah si? Kan nu hi mah hla ka uar bik, mah hla ka uar bik ti khi a chim lem lo. Cun music zong khi a ngai ngai. Keimah nakin hla zong khi a ngai deuh nain khin ka hla kongkau ah khin cun bantuk bantuk ti khi cu chimmi pakhat hmanh a ngei bal ve lo i hal zong ka hal bal ve lo. Siseh. Na angki na phoih ah khan ti ke phundang deuh van chim ahcun sexy ngai in video na van zei lio te ah khin kan hmuh tawnmi cu na ṭang cang an te tattoo na suimi te khi zuk na suimi khi kan hmuh tawn i mah kha sullam na kan chim kho lam ah. Si ka ṭang ka suimi he vai se Bob Bob Marley kha ka suimi si Bob Marley he a nunzia ka ti le cu a umdan pawl a lifestyle ka uar cun amah a hla a kalpi dan siseh cun a nundan hrimhrim khi ka uar. Amah khi ka uarmi minung si mah caah khan Bob Marley kha ka ṭang ah khan ka ṭhu hnak si. Hi hnu ah ten nan nu hmanthlak silole na fa hmanthlak hi bantuk te silole a dangdang na ṭhu ṭhan lai tim ma? Se a caan a rem ah hin cun ka fa ka fa hi cu ṭhu ka tim i Zeitik lawh ti hnga? Si, hmailei kong cu chim khawh si lo ee. Kaa timhnak ahcun ka pi, ka pi, ka pi hmanthlak le cun ka fa, ka fa hmanthlak hei te cun kan nu hmanthlak zong cu thu khi kaa tim ko nain atu hnu hrawng hi zei kan ti lai tattoo lei khi mah tluk in ka kal tuk lo ee. Music lei deuh tei ka rian lio tikah khin hmailei kong cu ka chim kho lo ee. Thu khawh zong si, thu lo khawh zong si. Siseh, hla kong lei khi van lut te sila ti hlasa pakhat dirhmun in kan nan ngeih chunmi na si tikah nang na hla hi kal dan hi phundang deuh tein kan Lai hlasa chungah ti phundang deuh tein a kalmi na si ka hin tanglei ah khan tam deuh in khan van chim ko sila. Cun hlan kan na theih ning ah cun hla na sami pawl hi khi tam deuh cu nangmah tein na phanmi na phuahmi ti na ṭialmi khi an si ti kha kan theih i hla hi fung zeizat dah na ṭial cang na phan cang te na kan chim kho lo maw? Ah, hla ka phanmi hi mati zei ka ti lai dikthliar in khin cun ka hei thei ve lo maw ka hei ruat lem lo i 20 30 20 le 30 karlak hrawng hei si men le keimah phanmi hi cu mah hnak zong tam kho mah hnak zong tlawm kho. Siseh kan lawm. Na phanmi hla vialte lakah na caah sullam a ngei khunmi hla zei bantuk dah si cun zei ruang bik ah dah si ti bantuk zong kan chim kho la kan duh ngai. Ka lung ka phanmi hla siseh ka sakmi hla ka phan lomi i ka sakmi hla zong siseh maw hla hi cu kei ka ruahnak ah hin cun hla fungkhat hi fapa fa pakhat ka ngeih bantukin khin kaa ruah cun a harh zong kaa harh ngai tuah hi tikah zei deuh khi dah sullam a ngei deuh i zei deuh nih khin dah ka khenh deuh ti khi cu a um lo aa khat dih a ruang cu khi zei kan ti lai tahchunhnak ah fa pali panga ngeimi zong nih na fa ho deuh dah na dawt bik ti hna sula chim awk an theih le lo bantukin khin ka hla pawl hi cu an i khat dih in ka hmu ko. Siseh kan alo. Nangmah na hla na sakmi vialte chungah khin te nangmah thazaang an petu mipi pawl nih an uar bikmi hla hi tah zei bantuk dah a si tiah nangmah nih na ruah? Keimah a kan theihnak a kan theih hmasat bik hnak tiah kaa ruahmi hi cu kan u simi Emily Par hla kha ka pah te rap ka ṭheh i ka sak ṭhan. rap tal in khan ka sak ṭhan mi in khan a kan theih hmasa bik tiah ka ruah. Cun mah dih hnu in zei ka ti lai hla dangdang tete zong cu an um i Welcome to Hakha ti bantuk cun Welcome to Hakha he vai ka kawi Van Biak Ṭhi he kan tuahmi si kan pahnih khi shroff tiah kan i ti i mah zong cu an theih ngai cun sining le ruahning ka ti i vai kha a duh bik mi si tu timi kha mah zong khan theih ngai cun ka darling salo zong he an thei a king dawtlam tikhin a zapi theih deuh mi khi cu mah pawl khi an si men le ka chim khawh lomi zong um le. Siseh atu nai na van tenhmi chungah ti a king timi hla na sak ah khan ti Keimah zong kha na live show na tuahnak ah khan stage cung na sak lio khan ka rak um bel ve i nai biatak tuk khi a dang kha nai biatak lo ka ti nak si lo khin maka khin feeling ngai bak khin thinlung dihlak khin na sak i na van cu tuk min khi a hei lo e ke na phuan ho chan he zei dah si a sullam theih kan duh ngai. A king hi cu zei kan ti lai phuahhnawh chan hei ti lio ah khin cun hla hi ka ṭial bak lai ti kaa timh hin ka ṭial khawh lo caan zong a tampi. Cun a caan ah khin amah ti zong in a rak chuak tawn. Tikah phuahhnawh chan hei ti ah khin cun zei kan ti lai ka va laknak hi a va tampi hnga. Mah khi cu hrilhfiah lo in khin va um ko seh law. Atu tuan deuh kan chim bantuk ka hla paohpaoh khi cu keimah phan lomi zong mi phanmi hla zong khi a si khawh chung in khin a chungah khin luh khawh kaa zuam ka ti le cu. Mah tikah khin sullam cu a va tampi ko hnga natin khan mati ngaingai i zei kan ti lai i chimh ding ah khan cun vun ṭhu sala bia i ruah sila chun nitlak hna zong khi bia i ruah kho sala mah hrawng ah khin ka chim lawng ah khan a tlinh men le tiah ka ruah. Mati khan va siseh law cun na sak lio ah naa biatak ngai na ka ti tikah khan tampi kaa lawm. Cun kei he pakhat hlasak hlasak he keimah le keimah kaa hmuhnak ahcun ka thiam bak lo. Cun ka duhning khan zong in ka sa kho lo i ka diriam kho lo. Tikah hin hlasak he hawi tluk in ka thiam lo tikah hin zeidah phundang deuh in ka chuah khawh lai tiah kaa ruahmi cu stage cung mipi hmai hla ka sak tikah hin zeiti maw deuh in hla chungah hin lut ning law ka aw ṭhat pek ṭhat lo pek ka cawlcangh dan le mut hla mut ning in khan um kho ning law ti khi kaa tinh peng mi tikah khin a king zong cu phundang deuh tein a va chuak i mati khin na ka hmuh nak khi si men le tiah ka ruah. Ka lawm. Siseh, kan lawm. Eh, tunai na van chimmi thiam e dotthlam timi hla na nan chuahmi ah khan ti muizawl kha phundang ngai te khi si atu lio hi cu tam deuh cu western kate ramdang ken chanthar hei bantuk khin kan dawi deuh ngaingai sinain mah na hla khan kan Lai nunphung ti inn le lo zong Lai inn le lo tampi hei ti bantuk zaltuang e ke kan rak ihnak hei ti bantuk ti mah pawl ti khan van langhter i phundang ngaingai khin khi thil khi mipi thinlung chungah khan rian a ṭuan i mah he a hnu lei in i mah idea ti mah khi mah hla i muicawl ma ti a si nang ding ca i idea a chuahtu nangmah idea ma si cun zei bantuk in dah nan cawlcang ning a si nan harnak tete zong kha rak kan hrawmh chih law ka duh ko. A nuamhnak a harnak ti zong mu. Vese music hi music tuahnak hla pakhat tuahnak ah ti ko si te a harnak kan ti ah khin cun a har ti ah khin cun si a caan ah cu a har ko hnga natin ka tuah chuak tikah khin zei khi dah a har ti khi ka thei ti lo. A ruang cu ka tuah chuak tikah kaa nuamhnak nih khin a ka philhter dih. E cun atu dotlam music video kong ah hin cun atu ka hla he amah de ko David Alexandria nih hin a ka thlak piak tawn. Amah idea khi si deuh tawn. Amah nih khan mati khan mati khan siseh ti khan a ti amah nih a duh ning in khan kan thlak mi si. Music video kha mu amah idea David Alexandria idea si. Sen na thlak lio ah atu lio cu mah bantuk i inn le lo zong kha van har ngai ti lo ah vai thlak lo ah khan cu ti le nan har nan harnak cun nan nuamnak kha ti bantuk kha na kan chim kho lo ma? Ah, kei he a har ti cun a har lem lo a ruang cu kei he thil pakhat ka tuah le ti khin cun timhlamhnak fiangfai ti um lo ah khin cun ka tuah ve lo e kan thlak cang lai ti ah khan cun hmun pawl kan va zoh ta hmasat mantuk mantuk design si ahcun zeidah herh le zeidah herh le timi kha kan zoh dih ta hnu ah khan kan thlak cang le ti khan kan va kal tikah khan zei kan ti le mah i kan va cawlcangh lawng khi si ko harnak khi cu ka thei lem lo kaa nuamh tuk tikah khin. Siseh, kan i lawm tuk. Tunai na van telhmi chimchim ah khan te sining le ruahnak timi hla khan US in na zeihnak ah khan phundang ngai te khin a um cu a hram thawk hlan a lu hlan te ah khin ungke timi khan na van telh cu te. Kami tampi nih khin a sullam zong khi an fiang kho lo men around mah holh a si ve lo ruangah khan ti mah holh a si ve mi nih khin cun hei fiang ko lai. Zei ruang bik ah mah kha biafang khan na telh? Vai se sining ruahning he sining le ruahning he kan tuah dan zong he a phundang ngai. A ruang cu US ah khan concert tuah kaa tim e kaa timh ah khan nuncung le khuaitizu kha bawmh hlasak ding in bawmh ka hal hna i hlasak hnak ding hmun kan va zoh kan va zoh dih in khan chikkhat inn ah kan ṭin ta kar ah khan nuncung kha ka kawi nuncung kha ah music na ngeihmi rak ka piah la hla kan tuah tuah le kan ti chikkhat ti lo ah khan kan tuah chuak colh mi si ka ti le cu mah hla kan tuah hna khin kei hla ka tial he chikkhat ti ka ti le cu cun nuncung zong hani zong te khan kan tuah mi si e ungku he zei ruang ah dah Ka hman ti si ahcun ungkui hi cu kanmah Zophei holh si i Zophei holh ah khin cun ungkui ti khi cu tahchunhnak ah kan nek deuhmi zong kan hman khawh i kan i naihniam tukmi minung kha zei kan ti le huatchok tlai nawn in khin ungkui ti khi kan hman tawnmi khi si. E ka hla i ka telh duhnak khi cu vei khi si ko. Va lal pan tuk bia khi si. Khi cun lal pan tuk in khin ka telh i khuaitizu nih zong na khan a telh ve ko kha zaika zaika ti ve ko kha an khuaholh telh ve ko kha. Dan do a cunglei e the sang nu kong ka na chim lio na chimmi ve lo zong ka mipi nih van uar ngaimi van theih ngaimi breakfast ka zong khati a tla a hla kho a tlangpi cu ka van phil cu mah hla kha te nangmah nih na phan mi si zei ruangah dah mah hla kha zeitin na um lio ah dah mah hla kha te na lung chuak in na ṭial mi si? Mah hla kha vei si Australia lei ummi Atin Hmung le sorry ka ka ngaithiam law a min cu vun min cu Atin Hmung le sorry ka ngaithiam ngaithiam kan hal Tu lio ka lungbuai tuk hi sorry ka ngaithiam sala Atin Hmung le vei kan hawipa pakhat nih khan an tialmi si a min ka philh le ka ngaithiam law cun hlaphantu zong zaangfahnak tein rak ka ngaithiam law ka han ngaihthiam kan hal. Atin Hmung he khan Atin Hmung Facebook ah an rak post mi ka hmuh. Guitar te nih tum an rak post mi ka hmuh i mah tikah khan kei kha ka zoh i ka zoh tikah khan ah mah hla ti cu phundang ti si lai hla ah cun khi a bia an hman dan ti zong khi phundang ti si i guitar tein an tum i an sak sawsawh tikah khin a pam tuk in ka hmuh. I keimah nih khan ah zaangfah tin mah na hla hi ah ka hmang kho lo ma ti khan atin hung ka hal le atin hung nih rak hmang hin a ka ti a ngah tuk e a ka ti ka tuahnak zong kha anmah anmah nih a kan rin dih i kan kan tuahmi si kan tuahmi si ruahlo piin a chuak ngai tampi ka lo. Siseh kan Kai tial mi si lo. Nama tial mi si lo. Okay, siseh kan lo. Music lei he ringawn lei he na kal nak kha sau pah ngai cang e le atu hi band hna na nei maw? Um, se kei he music ka kal dan hi cun Laitlang dirhmun ah cun nan theih bantukin Laitlang ah hin cun a har ngai maw single band te hna vun ngeih ding hi cu vun ngeih ding zong ah hin a minung zong he an um tuk lo cun caan vun pek ding ah le ringawn hi kan Lai ringawn hi caan vun pek taktak ding ah le a phu lo. A ruang cu chungkhar he ummi hna caah cun a fawi lo i maw. Tikah kei he vai se hlan ka rak thawk ka ti hin rap rap hla rap hla in ka rak tuah i tikhin hawile te he khan Hakha Hip Hop Association kan rak i ti hna kan rak um. Cun cu dih hnu ah Strof in khan keimah le Van Biak Cin khan kan chuak ṭhan. Strof kan tuah ṭhan. Cu dih hnu ah ka um i se kum thong hi 16 hrawng in hin rock lei reggae lei he ka vun kal ṭhan i mah in hin Fiakfai Rock he hin Fiakfai Rock member zongah ka lut. Fiakfai Rock band ah hin ka um. Ka tukum tiang kha ka um. Tukum kan hnu nai tiin khan keimah zong tlawmpal te keimah lei tlamtlin lo deuh in khan music lei zong kha ka lung ka lungkhan in ka tuah khawh lo tikah khan vun i din rih ning law ti khan keimah lawng ka um lio se tu he band zong ka ngei lo. Yeah. Hmailei caan hna te caan ṭha hei um sual selaw band hna tuah nai dim maw? Sia caan ṭha um ahcun cun a tlam a tlin ahcun band hna single band hna ngeih cu ka duh tuk khan ta a ruang cu band in band kan ngeih ahcun hlatial zong siseh hlatuah zong ah siseh pui hlasak tik zong ah siseh aa dang deuh tuk in ka thei maw mah mah feeling khi ngeih bal cu ka chan chung ahcun ka duh ngai na a si kho ve ting ha ma thei ve rih hlah a duh cu ka duh ngai. Siseh, kan lawm tuk. Ringawn lei a kalmi hlasa pakhat na si ve caah khan te. Nang bal hlan ah a kal ciami tampi an hei um lai i mah lak ke nang manin ho hi dah tuni tiang ah na uar bikmi si, na zothla bikmi si, na kan chim kho lama? Kanmah Laimi ah hin cun kan u le te he anmah pumpak pakhat cio in khin zei ka ti le ka uar dih ko hna. A lam te khi a va dang cio, ka uar dan hna khi aa dang cio i mati ngai vun chim awk khi cu a har ngai. Ka zoh a uar in khin cun ka uar dih hna nain ka vun i zoh bak i zei ka ti le an a nawl zong kaa cawn pah mi ka ti le cu hin cun Solomon Manrahei khi si. Solomon Manrahei khi si. Siseh, kan i lawm tuk. Tuni tiang hla na sak i cun ramdang zong ah ti concert tete ah na sawm na kel na sak i i hla na sak zong siseh cun hla na phan zong ah hin zei ringawn ha a pehtlaihmi na tuah lio ah hin zei na tuah lio hin dah naa nuam bik zei na sak hla si ahcun zei hla na sak ah dah naa lunghmui khum bik? Hla hla hi cu hla simi paoh hi cu ka sak hin kaa nuam ko cun ringawn ka tuah ah hin cun kaa nuam. A ruang cu tuah ding hla tuah ding hna ka ngeih lo ah khin cun a caan ah cun ka sivang keimah le keimah khi ka sivang umtu zong ka thiam lo cun ka thin tawi ti bantuk hin buai lo ding zong ah ka lung buai hei ti bantuk hin ka um i ringawn tuah ding hla tuah ding ka ngeih caan ah khin cun maka ah khin ka lung ka bunh tikah khin a manh zong kaa manh lo i a nuamh zong kaa nuam ngai. Siseh, kan i lawm tuk. Atu hin teh hla pawl a chuah ṭhan hei ti bantuk hin aa tim ma? Se atu he reggae album he ka thoknak he 16 in si cang i a tum ti tak he 18 ah kan vun tum i tutiang chuak kho rih lo reggae album he. E atu hmaikum tal ah hin cun ka chuah kho hnga ma ti cu kaa timhmi um. Reggae album cu hmaikum tal hin chuak kho seh ti khi ka, ka, ka lungduh cu si. Cun hlaphan ka uar deuhmi kan u le te, cun kan hawi le te kha thim in khin fung nga fung ruk he tatat in a dang tein chuah chap kaa timhmi zong khi um. Tukum he tukum ka chuah ni ah hin mi zei ka ti lai ringawn kum hra tlin live stream concert he ka tuah khawh lo a si ahhin cun mah hlaphan ka uarmi pawl an hla pawl kha ka chuah le tiah kaa timhmi si. Natin khan ka lei concert tuahnak lei kha tlawmpal te ka vun tlamtlin deuh tikah khan hmaikum lei ah ka thawn ṭhan ma kha. Hmaikum lei he pahnih chuah ding ka ngei ka ti le cu ka tlamtlin ahcun. Siseh tunai concert kong ah khan van lut sila na Facebook si zong ah na YouTube channel si zong ah khan concert tuah nak ding thong na thanh mi kha kan rak hmuh i hi kong he pehtlai in fiang deuh in na kan chim kho la ma zeitin na timtuah ning ti bantuk zong maw? Se a ka timtuah ning ah hin cun tukum hi cu a ngan nawn in hin tuah kho ning law ti kha ka duh. Asinain zapi nan theih bangin COVID zawtnak ruangah cun puai zong cu aa tuah kho ti lo i tikah tangka zong cu har cio si tikah mah tu vei hrawng October hrawng in khan October hlan July hrawng July hrawng in khan tu tuah ding he kaa tim. Kaa tim nain khan kaa ruah ning bantuk in khan phaisa zong ka ngei ṭhan lo tiah kaa let ṭhan. Kaa let ṭhan hnu ah atu ah hin ramleng lei ramleng lei ringawn Lai ringawn a dawmi keimah a ka dawmi nih khan kan in bawmh lai kan si khawh cawk cio te kan in bawmh le tuah khawh rak i tim ko a kan ti caah khan tu. tuah kaa timh ṭhan nak si atu he ani he aa neih ngai. Ka lungduh ah khin cun si zeihmanh hlathar zong cu ka hei chuah pah lengmang ko na tiin mipi ca zong ah siseh keimah ca zong ah siseh cun a hlei in keimah hrimhrim kha ringawn ka tuah lo khin cun ka sivang tuk tikah khan makha ka vun tuah timh tikah khan rian ngei in khan kaa hmu i mah lei ah khan ka lung um tikah khan ka nuamh zong kaa nuam i mah ruang cun kaa timhnak si. Hla fung zeizat na sak lai cun mipi nih an duh bikmi na hla chungah ti zei hi dah na mipi caah ti naa timhtuahmi hna um bal ma? Hla he fung 13 kaa tim i fung 15 hrawng zong si kho. Cun ka hla hi cu tuan deuh ka chim bantuk in khan a zapi tein ka caah aa khat dihmi si ko tikah mipi nih an duh deuhmi a va um si cun mah ka sakmi chungah khan an va duh deuhmi zong he aa va tong te hnga. Khi si tikhan a zapi tein khan fung 13 fung 15 kha tluk ruang tein kaa timpi dih ko te le cu. Siseh, online in tu kha online in concert kha si cu te. Khoika dah an zoh khawh lai cun a zohnak he bantuk hi ta a free ti a laka tin si ko la lo maw man lo in. Si si free in si le vai ka Facebook page in siseh cun ka YouTube channel in siseh mah pahnih in khan thlah khawh kan i tim le YouTube hi a tlamtling le ma tling lo ka ka fiang ri lo YouTube Facebook bal ti kha cu ka page in khan kan rak thlah ti le. Siseh ka hin na concert ah teh zei bantuk band nih dah music an tum piak lai cun ke van an min hna chim awk hna ṭha hnga ma? Si atu mah atu ka Facebook le ka YouTube zong i ka rak tar bantuk in khan guitar he Joseph si cun drum he Thawng Thawng si cun piano he Salai Joseph Thang si cun bass a ka tlaih piak ding he Michael si mah in khan guitar kha pakhat kan auh chap nai ka Facebook le YouTube i ka thlahmi ah khan a min zong ka ṭial lo i pakhat kan auh chap i guitar kan tlaih piak thiam ding si Kambawi si. Khambawi, Khambawi. Siseh, kan i lawm tuk ee. A caan kha pariat le cheu Kawlram zan pariat le cheu si cu te. Si. Kawlram pariat le cheu a si le. Siseh, kan i lawm tuk ee. Ka hin mipi a kan zohtu vialte hna Paleng concert online concert a tuah nak ah khan haupawn nih zoh khawh a si. Maka hin tham petu te a bikin ramdang he te ko a si. Ramdang an te online ah rak an zotu ne hna nih na hla pawl request na ken um tuah duh hna sala anga lama zeitin dah? Se hla request hi zei kan ti lai live hi kei he tuah bal mi zong ka si lo tikah hin atutan hi zei paoh te he keimah zei ka ti lai tlaitu cun va um dih ko na tiin khan tawlreltu hi keimah ka va si tikah khan chim cia awk ṭha lo voikhat nak bik si tikah khan tlam kan tlam tlamtling hmanh in hin kan chuak kho lo ma timi zong hi ka pang pah kan tlam a va tling ko si khan cun cun Hakha lei dirhmun in pariat le cheu in kan thok lai kan ti tikah pakua le cheu hnu pakua le cheu hrawng pahra hrawng pahra hlan ah dih ding kan i timh mi si mah tikah Hakha he drum te pawl he zan ah hin khuachung ah kan tuah lai ding si tikah khan drum thawng te hna nih hin ta innpa hna chih tuk hna lo ma timi kha ruah awk ngai hau e. Mah hla request khi cu zei ka ti le amah a zan tu ah khin va zoh ṭhan tiin khin a caan sining he sorry a caan sining hoih in khin chim awk ṭha ti hnga. Siseh, kan i lawm tuk. E, hi hnu na hla a chuakmi hei ti bantuk te hla thar a chuak zong ah siseh na music pawl te van ngai duh le van theih duh ah khin khoika dah mipi pawl nih direct nan kal khawh colhnak ding hmunhma um ma? E, ka hin Ah, ka lawm. lo mi hna num sual te. Se ka lawm ah vai tampi zong nih khan an hei thei theng rih le lo e Facebook page kha ka tuah ve a ruang cu ah hla kha kawl fawi deuh in keimah ka hla a ngai duhmi pawl nih khan fawi deuh tein hmu kho hna seh ti ruah ah khan Facebook page kha ka tuah i search bar ah khan add Paling Music ti khan an tial ah khan cun ka page kha rak lang ko le Paling ti khan cun YouTube kha Paling Shop ti khan YouTube channel ka tuah maka khan ka post peng cun album hei ti bantuk khi cu iTunes Spotify ah khin Paling min in khin a um dih ko le. Siseh kan i lawm tuk ee kan biaruahnak cu mah vial kha si sila thazaang an petu vialte sinah biacahnak he ti bantuk in tutan program zong kong zong ah siseh cun chim na duhmi pawl um si ahcun nangmah caan kan pek hmasa lai. Eh, ka lawm. Tu si Ringawn ka chawk ka in siseh tu nihin ni tiang thazaang a ka pe i ka hla a ngai. A zoh lawng si loin hlatuahnak ah phaisa lei in a ka bawmmi si hna seh, thazaang in a ka bawmmi si hna seh, cun zei ka ti lai, zei zei paoh te ah khan ringawn lei i thazaang a ka pe a ka bawm dihtu nan zapi ti cungah kaa lawm. Cun kannih Laihla kan dirhmun hi a bi te kan si. Kan Laihla hi tha i pe hna usih ti kha ka duh. Cun ka hla tuahmi tete zong nan ngaih huammi le nan lung an tongmi hna ti kan lung ti aa tongmi si ahcun thazaang rak ka pe tawn ve ko u law timi kha nawl kan duh hna. Cun atu a ra lai dingmi thla ni 17 i live streaming concert tuah kaa timmi zong hin ka page ah rak ka leng ve cio te u law silole YouTube channel zong ah khan rak leng cio ve te u law rak zoh ve te u. Phundang nawn tein cun kaa tim e tutan hi zeidik ka va lawh te le ka tlamtling hnga ma tlamtling hnga lo. Pathian tu nih kan umpi selaw tlamtling tein a chuah khawh nakhnga zong thlacam zong rak ka bawm cio u. Ani tak phak tik zong ah si rak ka zoh ve cio te u timi kha kan sawm hna i nawl zong kan duh hna. Cun lawmh bia zong ka chim fawn. Siseh, kan i lawm tuk ka hin tha kan petu vialte, siamphei thazaang petu vialte nan cung a lunglawmnak tampi kan nei. Paleng zong na concert zong tlamtling hram seh. Laimi kanmah Hakha Thantlang nih cun rapper kan ngeih chimmi pakhat na si, tha kan pek ti zong kha van chim chih ka duh. A kan zohtu vialte hi hnu ah kan i tong ṭhan te hna lai. Caan na kan pek, na kan len ca kan i lawm nan zapi te sun ṭha mang ṭha rih u.